sheri ntumwiyoje irarotse. Wa mwana we nutahumuka amaso ngo kanure urupfu ruragutasha. Urupfu tumva utabona ruri mu nzu yawe. Uyu munsi ushobora kuba utishwe n'iyo fanta umugore wawe yararotse, ariko ejo uzokwicwa n'urukundo umukunda atawurufatiye. Yakwankishije mushiki wawe, ubu ntarashaka kukwankisha ubuzima. Ntukangwe n'urukundo umugore wawe akwereka, kuko urukundo rw'uwo mugore n'ubumara bujyana. Ibaze ko yakubwiye ngo aragwaye, ariko mu ndwara yiwe yaragiye kwica umuntu. Ese umuntu yari yubahutse kwica umuntu w'inzirakarengane nkanje azotinya kwica umuntu babonanye rimwe batazinanye? Sindikunda bateranya, ariko uyu munsi nahaweho gufata ingingo. Nagumye ndakubwira ngo wa mwana we cy'ubwenge. Ndabizi ko nshapuriye kubera ko wumvise amajambo ariyo yose Mutama yakubwiye, ako yambeshe. Chérie, amajambo Mutama yavuze yose ni amajambo akomeye kandi yumvikana. Ni gute Mutama yotegura kunyica kandi ndamutunze namubeshejeho? Eke ngaho nyishura, mbwira rero nsigura igituma Mutama yakubesheye. Sheri, uriyumvira ko je no kwica? Uriyumvira ko no kwigera niyumvira ikintu coza ko ntwara wowe? Jewe nta kintu na kimwe nokora cyo kukwica. Erega ndagukunda kandi nawe urabizi. Nukuri bambeshe nta kintu na kimwe je nigeze nkora. Aho kurabe neza ko atari diri Mutama na Angel bariko barakina, bagomba kutwica. Baby, Angel, ni gute Angel yakwifuza kunyica? Ariko ndamugaburira, ndamubeshijeho, ndamubura ikintu kimwe cyose. Akaje muri Mutama agomba kunda kunyica n'umuryango wanje wose. Nivyo nivyo biko birantangaza. Uko n'Umutama na Angel atamuntu yigera bimukwidegemvya. Atamusi n'umubwira barara batariye. Ariko n'umusi bakaba ariko bariyumvira kutugirira nabi. Aho batinda bakagera ko gushira umutima ukirahuri en plus aje guhangonwe. Baby, tuza. Reka ngenda mama genda mubaza. Arambona uwo ndiwe. Angeli! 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 Oui. Ngohana. So? Nyagera hano.
egera So. Angeli je nawe turafokana twonsebere rimwe dusange abavyeyi twese nabukuye ruguru ndakoze nyihana kutunze nk'umwana we wanje ndakugaburira ndakuryamika ndakumenya buri kintu kimwe cyose wowe Angeli none Angeli ni gute ushobora kuca hamwe na Ceca naki wagomba gutegura uburozi kwica n'umuryango wanje wewe Brighton ni gute je no kwimvira ko kwica koko ni gute no kwimvira kwica umuvukanye wanje kubera ko buri gihe cyose ikintu cyose umugore wakubwiye tucemera utigira wishira ku ngo ufate ubwenge bwo bushe kugiye basi wiyumvire iki kintu umugore wanje ambwiye nico ariko byo tukacu ushaka kubingireka tatwa ni gute ushaka kuvuga imana mukaro kiwo umwicinye wewe anje mvanda kubwira ikintu kimwe nutanyitanga cyo ngo unyice je nzo kwicisha wewe uganje kandi nakubwiye nibijyamba rya nyuma usubira kumva yamaje amakuru mu mutwe wanje nibijyamba rya nyuma usubira kumva yamaje mu matwi wanje je nzo kwicira Yes, Allah. Kare wageze kumbwira ngo tuwagene gufasha taguhamagare ku nimero w'amazi yeah. uyu munsi ndumva narambiwe no kuba muri ino nzu ndashaka gutaha muhira Okay. ndashaka gutaha muhira ndashaka no kureba mama wanjye ararwaye ndashaka gufasha amafaranga yo kuduha Mva ndakubwira Angeli icambere pole sana ama ivyo vy'amafaranga navyo birasanzwe cyane nta kibazo ndayaguha ukoze no naco singomwe ucimira ahubwo gusa ndagusaba ikintu nkundira tuze kubonana ava yuko ndayaguha basi
niduhure tubonane sibyo? Yeah. Merci. Sawa, ndashimye cyane pe. No. Icyo amahera nta na kimwe nakubwiye. Nta kamaro ko kunshimira kuko narabikwemereye. Sawa. Okay. Baby, Ya manga. igihe giheze ni kinini dukundana kugeza uwo munsi ndi imbere yawe umugore wawe. Urankunda nkabyishimira cyane. Nibuka n'ukuntu tugikundanye tutarabana, ukuntu twahora dukina tuvugana ukuntu tuzokwita amazina abana bacu tuzobyara, ariko gushika uwo munsi akaba atakintu na kimwe kiravamo. Sinari nzi nyine ko hazotwara igihe kingana nk'uku tutararonka umwana. Baby, We uri umugore mwiza nkunda kandi nubaha. Uri umugore wambereye akarorero keza. Hamwe nuvuga akaranga kawe simbizi ahantu wahera n'ahantu wohereza. Shusho, ukwizera ni ikintu gikomeye mu buzima bw'umwana w'umuntu. Ukwizera kurema ibihari n'ibidahari. Kuba atabana dufise nta kibazo. Shusho, habwo urukundo no kuruta byose. Be, ntugira ubwoba. Urukundo ruhari, ibintu byose biraza. Chérie, ndanezerwa n'ayo majambo mbwira. Ndishimira n'ukuntu utameze nk'abandi bagabo. Abandi bagabo hanze baba bashaka kuronka abana byihuse, ariko wowe kugeza uwo munsi urafise ivyizigiro ko bizokunda. Chérie, ndagushimira kandi ndashimira n'Imana yampaye umugabo ameze nkawe. Ntuzigere umenya yuko nanje kuba naravyara umwana, yuko nanje vyigera binezera. Ntuzokwigera uvyibaza n'umunsi n'umwe. Ariko reka dukomeze ivyizigiro. Wow. Be, ivyizigiro ni ikintu gikomeye mu buzima bw'umwana w'umuntu, kandi nta kimwe aronka ku isi atagawe n'Imana. Hama bebe, Mutamariye ko ntakimubona. Mutama yaragiye. Yari yagirije amakosa yakoze acahitamo kugenda. Bebe, yagiye atanasezeye. Twese navyanze. Urabazanje. Okay. Reka nza kuvugana na Angeli.
ugiye ahantu naringiye gatoya. hari ahantu wari ugiye gatoya wasabye uruhusha nde nanje kubwira wari uje kubimbwira wamaze kwitegura watoye n'isakoshi wisize cyangwa wari uje kubimenyesha mbabariye mabuja nanamuja ndabigusavye ntabwo ndi butewe nibikonda nanu namuja ngaha dufise abashitsi bagombe baza nibutegerezwa kubakira ugomba ko n'abashitsi bakirwa na jewe aha turafise umukozi aza guhita arabakira hama nawe ugenda uzerere uza gusanga yakoze buri kimwe cose nawe uze gushika wamikara umwanya muto gose basi nk'umunota umwe nzoba ngarutse navuze ko bidakunda nawuja sawa nta kibazo. Nibiki byagufasha ko nakumenyera bimeze uko habaye iki kutavuga nta kimwe atari Angeli urazi ko Angeli muri ino minsi asigaye anangaza sheri Angeli asigaye yibona ukundi kuntu ntuvuga asigaye yibona umuntu arenze ubu none hasigaye abona ko na jewe wandenze urazi ko duhuye Angeli yaragiye yimanitse yigize neza n'isakoshi agiye yakubwiye ko yaragiye kuri abandi hamvye bimbwira nta na kimwe yigeze ambwira aho ndamuravye mu maso ukuntu yagaragara neza ko atagiye mu ngeso nziza nabona neza ko agiye mu bahungu nta kindi mbona dusigaye twiteza atari ko azotuzanira inda kweri intabwige bwikona kwa amaso atokoye nimba Angela yatangiye kujya arasohoka atanumwe azi yagiye akajya yitaba amape y'abahungu cyangwa izindi mape zitandukanye ikiri nyuma ntabwo ari ikintu ciza gusa azagira amahirwe ntazatwara inda kuko hamwe yitwara ntabwo yizana ngaha muri ino nzu kuko sinorera umwana ntazi se igihari ni kimwe noce ndamusubiza ruguru akaja kubona na mama kuko ubuzima sinabwemera ni wowe gufata ingingo gusa nari ingingo nafashe niyo nyene gusa akihenda gusa bikaba ni ruguru agira amahirwe ntibimubeko